Abatuura kuruga omu kyaro eki nibagira ngu bakashaba kare kugira ngu enguuto zikorweho beitu baatuura bategyereize okugarukwamu. Godfrey Mbyetegyereize omujwekyerwa wa Purezidenti omuri Ibanda yasiima Purezidenti kandi yashaba abantu okuheereza Purezidenti akaruuru. Haza 889 waaza kuheereza ori omworo orikuba otarikuba mugaiga niwe waakyenwe Ruhanga. So n'esente nyingi. N'ahabw'ekyo ekyo nikikorwa ahabw'abantu baitu, ahabw'abantu b'eihanga ryaitu. Asuman Ssebaduka orikukurira Town Council nawe yashoborora ngu abantu b'eibanda tibarikwenda kuhindura aha bwebembezi. But it is important that Mzee is strong, we can support and have more fun. In our in this thing that we are seeing. But if you have chances of changing, that is yours. Kyorimpa Grace omutuura wa Kigyera yasiima gavumenti ahabw'okukora orutindo rwabo orubaire nirubateganisa munonga. Twire twine embeera mbi y'orutindo rwaitu rwa Kigyera. Amaizi ku gabaire enjura ku ebaire neegwa, amaizi garuga eruguru gateera, gatahirira amaju g'abantu, gatwara ebintu by'abantu, mbwenu embeera ebaire eri mbi. Mbwenu hati ku baherize kukora orutindo oru, embeera twine nungi. Kazoora Donoziyo yashoborora oku orutindo rwatandikire kare kandi yasiima gavumenti ahabw'okuhurira omuranga ekakora orutindo rwabo. Orutindo rukatandika omu myaka ei naabaire ntarikumanya, kwonka twaguma nitugizaho nitutaho amabaare amaizi nigagatwara, nituteekaho nanka obudeeya gaguma nigabutwara, kwonka ku twahikire tukateera omuranga na gavumenti ekatuhurira, hati nikwo kureeba bakaija baatukorera orutindo rwaitu. Ogu twagubakwasa kandi kureeba ngu mwagureeberera gye. Ahabw'okuba nituba nitwenda eby'entunguuka byeyongyere, eby'entaasya omu maka byeyongyere, tikugira ngu twataho oruguuto rwa miriyonizi bitaano zikaza aha zikagira eki zaagasha aha kyaro. Gashakwa Ruth Ninsiima ahabwa Tayari West omuri Ibanda.